El día de hoy vamos a realizar el examen torácico y pulmonar de nuestro paciente. Al realizar el examen del tórax y pulmones, lo primero que tenemos que observar es que no tenga ninguna alteración en la piel o si es que tiene alguna alteración estructural. Luego tenemos que fijarnos en 3 puntos que son importantes, que es la forma del tórax de nuestro paciente, el patrón respiratorio y la frecuencia respiratoria. En la forma vamos a tener que observar el diámetro, la posición del esternón de nuestro paciente y también la columna dorsal, que se encuentra en la parte posterior, y del patrón respiratorio. Este puede ser normal, que se observa, que puede ser apnea, Kussmaul, Biot o tiraje. También tenemos que examinar la forma de la columna dorsal. Nuestro paciente tiene una columna dorsal normal. Esta también puede presentar lo que es cifosis o también escoliosis. Tenemos que fijarnos en la forma del esternón. Por ejemplo, nuestro paciente tiene un esternón normal, que quiere decir que no tiene ni depresión ni protrusión. Al hablar del esternón, este puede también presentar 2 anomalías. El pectum excavatum, que es cuando tiene una depresión en el esternón, o también el pectum carinatum, que es cuando el esternón se encuentra en protrusión. Por último, tenemos que fijarnos en la frecuencia respiratoria, que en este caso observamos que tiene una frecuencia normal debido a que oscilan desde los 12 a 20 respiraciones. Se puede decir que tiene taquipnea cuando es más de 20 respiraciones por minuto o bradipnea cuando es menos de 12 respiraciones por minuto. Es importante mencionar que existen varias vibraciones vocales en el paciente. Le vamos a poder examinar poniendo toda nuestra mano en la parte pectoral de nuestro paciente o también poniendo el borde cubital de la mano y le vamos a pedir que diga la palabra 33 varias veces. Es importante mencionar que siempre se va a realizar este ejercicio de manera caudal acefálica. En la parte posterior del tórax de nuestro paciente también se puede evaluar la expansión del tórax durante la inspiración. Se apoya en nuestras manos en la espalda, cada mano en el lado del paciente, dejando el pulgar a la altura de la hipófisis de la T10 y se le pide al paciente que inspire profundo y luego se le pide que expire. Para saber si es que tiene la extensión del tórax, los pulgares deben separarse 2 centímetros y esto le vamos a considerar como normal. Ahora vamos a realizar la percusión del tórax. En nuestro paciente consiste en prácticamente escuchar el sonido provocado por la vibración de un cuerpo elástico. Vamos a fijarnos ahora en el hemitórax derecho. Percutimos hasta el 5.º espacio intercostal. Y desde el 5.º espacio intercostal va a empezar la submatidez hepática y por debajo vamos a encontrar la matidez hepática. Nos vamos a ubicar al lado izquierdo de nuestro paciente e igual vamos a realizar esta percusión. Encontramos una sonoridad pulmonar hasta el 3.er espacio intercostal. Luego vamos a encontrar una matidez cardíaca y por último, cuando llegamos al reborde costal, encontraremos el timpanismo del espacio del trauma. Luego vamos a percutir ahora el tórax posterior de nuestro paciente. Primero vamos a tener que determinar los espacios intercostales, luego hacemos la percusión. Siempre tenemos que tener en cuenta que la percusión se hace de cefálico a caudal. Vamos a percutir los bordes de la escápula. La percusión por detrás se va a realizar haciendo 2 líneas paralelas por arriba hacia abajo atravesando las escápulas, a cuyo nivel disminuye la sonoridad respiratoria hasta llegar a la zona de matidez. Una vez que llegamos a la zona, se le pide al paciente que respire hondo y guarde el aire luego. Seguimos descendiendo hasta encontrar una nueva zona de matidez y este espacio recorrido indica la expansión de las bases de la inspiración de nuestro paciente. También es importante examinar la columna dorsal para poder descartar un derrame pleural. Después vamos a examinar la zona axilar y esto es importante que el
paciente se coloque su brazo sobre la cabeza y percutimos los espacios intercostales. Aquí es importante mencionar que vamos a encontrar una sonoridad hasta el quinto espacio, una sonoridad hasta el quinto espacio intercostal y luego vamos a encontrar una sonoridad hepática. Ahora se va a examinar la parte izquierda de nuestro paciente en la zona axilar. Le pedimos de igual manera que levante su brazo en la cabeza y vamos a empezar a percutir. Aquí es importante mencionar que vamos a encontrar una sonoridad pulmonar hasta el noveno espacio intercostal, en donde luego va a percibirse una matidez esplénica. Luego realizamos la auscultación a nuestro paciente y para esto es importante estar en un lugar silencioso y le vamos a pedir a nuestro paciente que respire lento, profundo y con la boca abierta. El examen se lo debe realizar de forma cefálica a caudal. No debemos olvidar de examinar los huecos supraclaviculares y también las regiones axilares. Es importante mencionar que en la región axilar existe la proyección del lóbulo medio y por el otro lado vamos a encontrar la proyección de la língula. La auscultación también la debe realizar en el tórax posterior, tomando en cuenta también los espacios intercostales. Es importante mencionar que el ruido de la inspiración normal se ausculta durante la inspiración y desaparece en la mitad de la expiración, y también se lo debe realizar de forma cefálica y caudal. Gracias.